sambahayang. Bang ta maanahan biya' literal meaning na tindugan niyu in sambahayang, hati niya, bang mu patarung pasawahun, bukun in patindugun dayn di laung ta ikaw, sa' in patindugun mu sambahayang. Sabab in sambahayang, hak siya sin Islam. Patindugun mu in sambahayang. Biya' diin in pagpatindug mu sin sambahayang, subay kaw magad ha pagpatindug sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hangkan na minsan pa in kiyaawnan laung sin Rasul, naglilingkud kaw, di' mu kagausan patindugun ha nagtitindug kaw, patinduga in sambahayang ha naglilingkud kaw. Bang mu di' kagausan patindugun ha naglilingkud, patinduga ha nagkukulang kaw. صلوا قائما فإن لم يستطع فقاعدا فإن لم يستطع فعلى جنب. Yan in kalagguan sin sambahayang. Laung niya في المواضع الكثيرة, كثيرة, dayn ha manga mawdu' atawa kan hadis-hadisan, amuin ha kaayat-ayatan mataud in bayta' ha lawm sin kitab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Ta'ala, قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة. Pamungan kanila, ya Muhammad, ha manga ipun ku, amu in nagpaparachaya kāku', na patundayan kanila, patindugan kanila in sambahayang. وقال سبحانه وتعالى، فسبحان الذي حين تمسون وحين تصبحون. Amu in manga sila namumudji pa Allahu Ta'ala, ha waktu datungan sila sin hapun, hati niya abutan na sin dum, iban abutan na sin adlaw. Ini manunjuki ha manga tau nagsasambahayang, dum iban sin adlaw, adlaw iban sin dum. Sibu' da in iyabutan sila sin adlaw, iban iyabutan sin dum, timutunay sila sin sambahayang madtu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. وله الحمد في السماوات والأرض عشيا وحين تظهرون. Iban namumudji. والحمد. Pamudji. Ha? Hati niya pamudji pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang awn maktub laung bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga tau namumudji, pag-ubus sin pagpamudji nila, awn-awn kakitaan nila dayn ha manga ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pitung lapis iban sin lupa' yadtu, matumtum nila, hikapamudji nila pa Allah, hikanglaggu' nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dum iban sin adlaw. Laung ta, فمن أتى عليه, hisiyu in dayn ha manga tumunay kaniya. Laung niya, الوقت وهو بالغ عاقل. Hisiyu in dayn ha manga patut na tumunay kaniya, amu in waktu, waktu yaun subay na hitunay na in sambahayang. Muna-muna in siya, subay siya, laung ta بالغ عاقل. Umabut na in bulug, hati niya sumampay na in umul niya, maingat na siya maglilay sin mangi' iban sin marayaw, sarta' takaakkal siya. So, wajib na kaniya. Malaingkan ha manga إلا حائضا والنفاس والنفساء. Hati niya, tau taga haid, iban sin taga nipas. Misan pa siya taga akkal, bulug, bang siya iyabutan sin haid niya iban sin nipas niya yadtu, wayruun siya kiyawajiban tumunay sin sambahayang. Wayruun yan, فلا تجب عليهما. ولا يقضيانها. Iban di' nila na yadtu gantian. Bang sawpama iyabutan sila sin dugu', pagdugu', wala' nila nasambahayang, di' nila yadtu gantian na, di' na. Bukun biya' sin Ramadan na subay nila gantian. Bang sawpama sila masuchi na, na ampa sila yadtu maglanu', ampa sila sumambahayang. ومن كان زائلة العقل بالنوم والإغماء. Hisiyu-siyu in kiyaawnan malawa' in akkal niya, dayng na man makatug siya, hati niya, in tau natutug, tartantu, di' na siya, wayruun na manga panali' na yaun. Di' na nakaingatan. Ha? Bang unu in mahinang niya ha lawm sin katug. Atawa kan igma, malawa' siya ha sayu. Yan. Na in yadtu, wajib kanila, وجب عليه القضاء. Wajib kanila in kadaan nila حين يصحو, hati niya bang sila rumayaw. Bang in natutug, makabati', pagkita' nila waktu limabay, na subay na sambahayangun. In tau nalawa' ha sayu, way nakasambahayang asar, sambil iyabutan sin magrib, subay isa ampa nakasayu, na sambahayangun niya didtu ha isa in asar, iban sin magrib. وقال تعالى: وأقم الصلاة لذكري. In agi sin Allah Ta'ala, tindugan niyu in sambahayang in yan panumtum niyu. Suratut Taha. وقال صلى الله عليه وسلم: من نام عن صلاة. Hisiyu-siyu in nakatug, bima'na an, hati niya dayn di way siya nakasambahayang. Hisiyu-siyu in nakatug, wayruun siya nakasambahayang. أو نسيها, atawa kan kiyalupahan niya, bukun laung niya, من نام عن صلاة, hisiyu-siyu in nakatug ha sambahayang bukun. Hisiyu-siyu in nakatug, wayruun siya nakasambahayang, atawa kan نسيها, kiyalupahan niya, فليصلها إذا ذكرها. Sambahayangun niya bang sawpama siya nakatumtum. Hati niya bang niya katumtuman, wayruun siya nakasambahayang, ampa niya titunay in sambahayang. Tayyib. يلزم ولي صغير أن يأمره بالصلاة إذا بلغ 7 سنين. Kalagihan tuud, kalagihan tuud ha wali, hati niya ha ina' iban sin ama', sa' iyusal sin sara' wali. Adakala wayruun na in ina', ama' sin bata', sa' diyaun siya ha apu' niya, so in magwali kaniya, in wali niya, apu' niya, atawa amaun niya. Hangkan na general sin sara' sin kitab, wali. Hati niya amu in, dayn duun nag-amulahi kaniya. Duun nagpasusulig kaniya. Sa' awn waktu, kabaakan ta in manusiya', na wayruun na in ina' ama' niya, mailu siya magtuy. Na bang imiyan hadja kita laung ta amu in أبويه, na makalipuas, hati niya wayruun biya' manga pangasubu, kinahanglan misan aku di' na himinang, sa' wayruun na ama', ina' ama' ku. So, in siyabbut sin kitab, wali. Hati niya hisiyu-siyu in dayng ha manga nagkakaput kaniya, nag-ayu ra kaniya. Ay sibu' da ka ama', ina' niya, apu' niya, amaun niya, taymanghud niya ka, pangtungud niya ka, basta amu in nag-aamulahi duun yaun siya ha lawman, subay tuud sila yadtu daakun nila in bata'-bata' magsambahayang pag-abut sin umul 7 tahun. Dayn di manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabbutun ta sabab awn waktu in parkala' pag-ibadat malaggu' tuud. Matarrang kātu'niyu in pagdaak magsambahayang ha bata', 7 tahun in umul. Sabab mayta' yadtu 7 tahun, sabab in 7 tahun maingat mu na bichara tu, di' ikaw haraig ku, tu, ayaw kaw magdaakan. Bukun biya' sin 4 tahun, 5 tahun, pag-iyanun tu, kari kaw, magad sa' paglingug mu yadtu rumakan. Ha? Hangkan na manga kiyaulungan sin Allahu Ta'ala, pagkakitaan natu' bang manga bulan Ramadan, magtarawih, dahun sin manga kaaman in anak nila umul 4 tahun, 2 tahun, 5 tahun. Na in hinang, ampa in kangi' dayn duun, andu', di' nila laung isab jagahan. So, mag-apas, magdaakan in kabataan. Dayn ha sabab yadtu makasasat sin sambahayang. Na ayaw mu iyanun in sara', nagdaak isab in sara', papag-anarun in bata'. Na bang sawpama in anak mu 7 tahun, wayruun problema. Hati niya, misan nag-apas, di' yadtu kagugdanan sin sara'. Sa' bang in diya mu anak mu 6 tahun pa lawm, pag'ubus wayruun mu pa natalbiya marayaw, wayruun mu na kuwan tuud paraig mu biya' yan, makasasat sa manga yadtu, di' manjari. Di' manjari. So, bang kan laung niya anarun in bata', tarbiyahun mu siya, parunun mu haraig mu, 7 tahun, 7 tahun, hangkan na tu 7 tahun, maluhay na siya kontrolun. Taga makaingat na siya manayma' sin biya' manga bichara-bichara. Bukun biya' sin manga 4 tahun ini, na misan mu, laung mu, duwalan mu tinapay, tinapay iban sin kuwan, maray iban sin tay. Inday ku bang muut pa isab pa manga lawalan bisawab. Awn waktu, biya' pa pagpiun mu biya' nang biya' wala' nakikita', tinapay ba'gu iban sin daan, bang biya' dagbus sin ba'gu yaun malingkat, piun niya rin biya' manga ba'gu. Ay daan, sabab laung niya malingkat ini ini. Na bukun biya' sin taga akkal, na rin na biya' sin tinapay daan, amun biya' manga kapug. Laung niya ini marayaw, bisan niya sabi niya malingkat in dagbus, amu ini in ba'gu. Na maingat-ingat na siya katiyu. وإن كانت لا تجب عليه. Misan pa in kiyaunan bukun wajib kaniya. لكن ليهتم بها ويتمرن عليها. Unu in maksud yadtu, ha supaya dihilan halga' kaniya. Amu in karihilan niya halga' iban pagtadrib, paghindu' kaniya. Pag-anad kaniya. Dihilan niya halga', iban ha supaya pag-anad kaniya magsambahayang. Amu in kallukun mu na asal, anarun mu na asal in bata', bang biya' diin umanduk, amu in rumuku', sumujud pa Tuhan na Rabbul Alamin. Pagtargib, tadrib yadtu, pag-anad. So, in ibadat na yadtu, وليكتب له وليه الأجر إذا صلى. Isulat yadtu ha wali, amu in nagpasambahayang kaniya, in katungbas sin bata'-bata' yadtu. Ha. لعموم قوله تعالى: ومن جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Hisiyu-siyu in amu in himinang sin karayawan, na awn kaniya 10 biya' sin dihil, ha, أمثالها. Hati niya 10, 10 in sibuan niya. Maksud niya dayn didtu, Bang kaw kiyarihilan nakahinang marayaw, pag'ubus awn biya' manga kiyahinduan mu pa marayaw, dihilan kaw sin Allahu Ta'ala karayawan. Biya' sin hindu' mu yadtu. Yan. من سن سنة حسنة في الإسلام. Hambuuk riwayat, hadith. وقوله صلى الله عليه وسلم لما رفعت إليه امرأة صبيا فقالت: ألهذا حج؟ Hati niya, naraam madtu sin hambuuk babai, bata'-bata', ha, pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, in agi biya' yan, فقالت, in agi sin biya' babai, ألهذا حج؟ Laung niya, hu. Unu yan laung niya, naghaj? Laung niya, قال: نعم, hu. Laung niya, ولك أجرها, na awn laung niya tungbas kaymu. Hati niya bata'-bata', diya naghaj. So, in tungbas sin bata'-bata' yadtu madtu pa ina' niya. ويجب على ولي أن يضرب صغير إذا تهاون بالصلاة وقد بلغ 10.